Saya, cuman saya harus jaga kios. Lah, Ang, urusan kios mah kecil. Cielah, woles. Yang penting kan lu kudu jaga tuh bidadari lu. Lah, di mana hati lu? Di mana kesungguhan lu? Lah. Ya. Katanya dia ada urusan sama kamu, Poy. Paling sama bini gue. Ya udah deh. Gue mau ke rumah, lu mau ikut? Ya ikut lah, Poy. Cepet amat dengan nafsu yang Antum masih panjang loh. Terserah kamu. Bro. Siap Kak Bos? Ada berapa, Bang? Cabut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang si anak funky dasar sudah tahu bakalan kalah tuh, makanya langsung ngedrop. Kita udahin dulu pelajaran hari ini. Capek juga ya. Cuman capek gue dan teman-teman gue kebayar sama semangat lu pada. Ya. Pesen gue, tetap jaga imannya dijaga. Dijagain terus apapun yang terjadi. Ya nggak, Tom? Iya, betul. Dan jangan lupa perbanyak istighfar. Astagfirullahaladzim. Dan juga jangan dengerin bisikan setan. Yang jelek-jelek jangan diikutin tuh bisikan ya. Karena apa? Karena bisa bikin kita jadi lalai. Berarti lo jangan sering-sering bisikin gua. Nanti gua bisa lalai. Emang kau pikir saya setan? Setan kebisikan. Sukirman. Yaudah pokoknya ya, yang cakep-cakep, yang bagus-bagus dari Allah. Tapi yang jelek-jelek dari setan. Kita akhiri dengan membaca ayat Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tom, Boy, Ya. Kayaknya sih gua belakangan lagi nih pulang. Iya, lu pokoknya kalau ada apa-apa, lu kabarin gue ya, jangan sampai kagak. Ya, lu hati-hati. Pandu sekarang, Boy. Pandu dulu ya. Ya. Ya, duluan deh semuanya. Ya semuanya. Yusuf. Assalamualaikum Pak Yusuf. Waalaikumsalam. Pak Yusuf kaget yang lihat saya di sini. Mau beli apa, Mbak? Saya mau beli keperluan menjahit, Pak Yusuf. Keperluan menjahit. Selain keperluan menjahit, Selain itu ya mau ketemu Pak Yusuf aja. Boleh. Assalamualaikum Mbak Bibah. Mbak Bibah kaget juga yang lihat saya di sini ya. Mbak Wi, keperluan menjahit itu ada di lurus, belok kiri, belok kanan, mentok belok kanan. Saya sudah tahu, Pak. Ya udah, saya mau pergi dulu beli keperluan jahit. Assalamualaikum Pak Yusuf, Mbak Biba. Waalaikumsalam. Nggak usah lihat-lihat. Situ kalau macam-macam tak seliding. Emang situ pemain back timnas. Saya bukan pemain back tapi saya striker. Saya striker yang akan menyerang tepat ke jantung pertahanannya untuk mendapatkan cinta dan hatinya. Situ nggak cocok jadi striker. Cocoknya? Handuk wasit. Dekil dong. Bagus kalau sadar. Sok cantik. Cantik dan soleha. Trikis. Buluk. Bangun lu! Dik. Sorry bang, gue harus mukul supaya Roma percaya bang. Pukul. Pukul aja. Apa? Gareng. Halo bang. Si Upat nyusruk pukul si Diki. Bagus. Assalamualaikum Ji Boim. Nuansa. Boy. Tadi si Fatin datang ke sini, terus dia ke rumah kamu. Fatin? Ke rumah gue? Kok lo nggak nganterin? Si Faruk yang nganter, Boy. Ngapa si Faruk? Ya, tadinya juga mau saya. Cuman saya harus juga kios. Lah, ang, urusan kios mah kecil. Jeelah, woles. Yang penting kan lu kudu jaga tuh bidadari lu. Lah, di mana hati lu? Di mana kesungguhan lu? Lah. Nah. Katanya dia ada urusan sama kamu, Boy. Paling sama bini gue. Yaudah deh. Gue mau ke rumah, lu mau ikut? Ya ikut lah, Boy. Cepet amat. Dengan nafsu yang membara. Lama gak ketemu, Tom. Jangan kayak gitu, makanya kawin. Hah? Ingat ah, kawin. Nikah. Lek. Iya, Bang. Siap, Kak Bos. Gue mau keluar dulu ya. Iya, siap, Kak Bos. Gue jaga pasar seperti biasa. Jangan lupa tutup kios ya. Anda Bray, Bang. Bray. Ada urusan dulu. Siap, Kak Bos. On the square. Ya. Amanah, gue di sini, gue liatin lu. Ya. Kenapa? Bule, mau belajar di sini? Mau belanja resleting tapi toko benangnya tutup ya. Besok aja kali boleh ya. Lah kok besok? Yang bisa dikerjakan sekarang tuh ya harus dikerjakan sekarang. Ngapain harus menunda-nunda pekerjaan? Lagian bule itu udah bilang sama klien bule, nanti sore bajunya jadi mau diambil. Masa ya bule mengecewakan pelanggan bule? Apa yang mau karir bule sebagai penjahit itu terpuruk, tersesat, terjatuh dan tak bisa bangkit lagi? Iya, tapi liriknya salah dia, Boy. Nggak usah cerikis. Oh, blank. Siap, Bos. Siap. Lu cariin resleting yang paling bagus di kios mana tuh? Siapa tahu? Kambeng, Pak. Beta kambeng. Beta tahu. Pokoknya cari yang paling bagus, warnanya hitam sama coklat. Coklat atau coklat boleh? Nggak usah cerikis. Maaf, Boy. Iya, siap. Kalau gitu kita jalan dulu ke Bos. Iya. Assalamualaikum. Salam. Boleh. Permisi. Ya lu jaga sini. Ini gua lantang gua ambilin. Iya, anda. Sini dulu. Nah, boleh. Boleh, sehat. Bang. Ini gua. Iya. Boleh. Silakan, boleh. Ya. Ayo. Boleh. Boleh. Ya. Boleh duluan. Gantian ya. Ya, Tom. Tag team. Jagain, Tom. Jagain Pak Haji Boim. Jadi. Boleh. Boy. Mana? Apa lu? Gak ada apa-apa. Pipi lu ngape? Ngape pipi lo? Tenang, Boy. Diapain lo? Ini cuma main-main. Siapa yang berani sama lo? Hah? Ngapa tuh pipi? Boy, tenang, Boy. Anak pasar makmur, gua gulung nih. Tenang, Boy. Ngomong jujur sama gue. Lo nggak terbuka sama gue. Tenang. Gue cuma... Kita itu kan udah janji. Kita berdakwah, Boy. Masalah gini mas sepele. Lu kan udah percayain gue sama Diki. Gak terima gue. Gak ada. Tenang, Boy. Lu udah percayain sama gue. Diki, jadi lu tenang aja. Serius, Vi? Gimana? Serius? Iya, serius. Gak apa-apa. Serius lo? Iya. Lu mau kemana? Gue mau ke rumah ada Patin. Fatin. Gua udah feeling, pasti jadi sama dia. Ya, salam sama Fatin ya. Selamat ya, Ang ya. Ngobrolnya udah apa belum nah, Boy? Udah boleh, udah boleh. Iya. Jangan lupa tuh kios juga ya. Gue ya, kios lu juga ya. Iya, Boy. Lu lanjut kabarin gue. Iya, ntar gua hubungin lo. Boleh. Ang. Diolesin bawang juga hilang itu. Boleh, boleh. Tong, makan ya. Iya. Makasih, Tong. Udah makan. Ntar kamu masuk angin lagi. Iya, Bang. Misi, Bang. Boleh lihat-lihat? Oh iya, silakan. Silakan, Bang. Silakan. Lihat-lihat aja dulu, barangkali ada yang cocok. Soal harga bisa dibicarakan. Kalau jam itu berapa tuh? Yang ini kasih murah aja, Bang. 1,5 juta. Kalau yang itu? Karena tahunnya lebih tua ya, jadi harganya lebih mahal sedikit. 2 juta, Bang. Bisa kurang, Bang. Ya boleh, bisa. Gampang lah soal harga, Bang. Sari, Sari, gimana? Kalau you oke, nggak udah ada konsumen nih. You nggak mau duit? Ini bukan duit receh, Sari. Kangkau nih, kangkau.